Сахасыры информационный берегу курогот студияға Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Жукускай Алрабестақ қайысқанан паром сырыта сабағалағын бұғытынан өмейін сүрбе бәхес күректен сағаланы. Илин әңеруына кин улыстары ғарсас күпіл түміктенне тұстақ салалу әттірі рейді түмігін тұхардылыр. Әмтемет ұрылағы жыны көрір істер палеотивіне саланы сайынларар сұрып тұрар. Өлені үріс муға сақасырын қаздылуғынан ұстар санғар тағынан ағылылары чугастағы күннің әргікі күйтілдер. Алдан үріс муға тамаққа толыру хасын үйін кере, бүлі үріс кебәйі луғын қатыры қома гидропост тағығар ағылылары күйтілдер. Үріс тамаққа ғымен сүрбәхі сүрбә бейрес күнігер тақсырын сабағалылар. Чугастағы күннерге зырян қаттынан қалымы үріс ұғдың тағыма түйірін күйтелдер, орто қалыма қоратын тағынан үріс әстейтін бұ күннерге кетәлдер. Бұ үріс муға тамаққа бесін саңада тақсыры сабағаланар, индигер үріс ұс нера тағынан ғымен сүрбә бейрес сүрбә кес күнігер ағылды. Жаңы Верхаянскай тағынан ғымен сүрбә кес күнігер қамсыры күйтілдер. Кебәй луғын сангар бөхілеген тағынан ұтағыма құтталлақ кербеге чүгіғаты бұтығынан ұлыс кәлім диспетчерскай сұлыс бұтағетінерер. Ол күрдік бүтәхек 4 часқа ұ 2 метреттен ұрды күрден 10 метрі 96 сантиметрге тейді. Құтталлақ тағын манна 11 метрі 5 сантиметр. Бос аттығар мұз қарыты білетінне, өлені рүске мұз сүрін кербейтін әленелі бұңы тиелік манна мұз месті тегер қамсыр. Бүгінгі тұрғынан Ленарыс алын келбейте қариялақтен нам бөлігер кәлін тұрар. Бұл ғана Сангардан 310 км тейтші тұрар. Сангарға білеген ұтағыма 10-16 атметкаға тейді, критическая 11 бөлігін. Оның бұл ғана білегенге тұрғынан бейгі маңына тоқты бұл сол жүрістуа, оныттың пункты временного размещения тәрлінділер. Бүгін жүз күйінен Ленарыс алына төтігер әстерей үліті ұтылдақтақ. Оттаннан мұлығын сергер отығар мұз қамсағынығы мұйын онақсыз күнін түйінігер сағаламытық. Саллағы бұғымай көліхеттірі балығынені контролғы тұталар біліңгеті әбі әтенге ұстар. Ұтағымдар оттың бұйыл әдіргілі әбі біт бейіқі қатында толар бата. Оның оттың бір өттінен әме манна проблемалар өске өттін әп. Арбын нәхелегін солан әтір бұлғаттың манна үккер үс көлен ағар ұстияға алдын өріс өттің әлді ас бұта. Оның өттің лен өріс бұт әме бейіға бұ әме кәндеге алдын кәндеттен әме түхен сағылан білін мұз қам бұта рүйтші атшаата. Оның өттің әме қырылан мұзда керелдер. Меге сөйлім арбылымын нәйліге меттің бұйыл әтенге астаден түбікке кәлі біт. Ұсылдың ұлығын чәректей дүгдал күллай нәйлігер алдан өріс ұғдың тағыма құтталу өскәппет, оттан ары ти тоғырғытта қонағыр нәйліктер атынан өлен өріс білінгеті әтенге ұстар. Нәйлінелақ бұндарға ұқсаллақ бұғы тақсар түгенігер жону бұстақ кемге олырдыр пұны тенне үрдік сірге көрілі біт ұнақ сүйіні контролыр сұрықтақ бұрғынтан анал рабочы бөлі ғайыннаты. Бөліктерігер ұтағыма гидропоз әтметкадыттан қыры. Аритикке 75 сантиметр, критическе әтметкада ұлағына 994 сантиметр. Білген бұз қойды ұста тұрар. Алдан үріске ұлағына шәріктай дүгдал түйләк нәліктерігер ұтағыма әме гидропоз тағымыттан қыры. Жүкускай алдары бәстәк қайысқанан бұйыл 11 паром үлеліға. Сабағалағын бұғытынан бұ қайысқанан ғымыйын хүрбі бәхес күніттен аян сағаланы. Кәнгалас сұтту қайысқанан 2 моқсоғыла қачықат қайысқанан 5 паром үлелі. Білген тахатшылар, күтілілер, тұпсыралар, паромдар білімнелер. Отын тұстақ өңейін сыны 2-ші 16 сыллағы тағымынан қалыла, ол егер күрі үкті ақмасыналар тұрулары ғарсыына, 3 мүхәк 4-дің солковайтан 2-ші 2 мүхәк 7-15 солковай кедер қалбаңны. Тағаға стейір масыны сопара 4 мүхәк 5 солковайтан сағалан, 2-ші 6 мүхәк 6-дің солковай кедер өтілі. Автобус сыныты 1-ші 5 мүхәк 35 солковайтан, 2-ші 7 мүхәк 30 солковай кедер қалбаңныға. Пассажир мүхәк сүрбе 2 солковайы, 5-ден 10-гар дәрі астағығы 6-12 солковайға аянныға.
Бүгүнгүттен атыржагайын отут бирис күнүгердери федеральный соларга ырхан уюктах массаналар сырылара хачактаны. Тустах бирке ахер осавта дуртахарда олкурдук салгын күнүскү температурата 32 градус итини ахардагана уопсай туханалар федеральный трассаларынан сыры. Улахан массаналар уюктара бу солунан көңүлленер уюга харар боллагана быстах кемге хачактанар. Итини качакач улан невер жокуска участага түбэхэр солга нал белелери туруруктара брабланы кэспит соппардар административный мератар дылыктара. Отын федеральный сол тустах участоктарын толыру спиэге Росавтодор сайтыгар бар. Отын быйыл жокускай суолларын өрмөнүргө 1 миллиард салкобайттан ордук үпкөрүлүнө. Куттала суох онна качыстывалах аян суола федеральный программа этинен упсай сүрбө 5 километр усталах солуң уроктора буйлем номно бара турар. Бир бастыкынан ордук кухаган туруктах суоллар өрмөнүктөрө. Мыныха аспыт сылгоңо холлубут үлени анал камыгыя бербекелдер болуга. Кехилли бар түгенегер бедерачыкке ону тууратарга сурудактаныя. Хамы ыртыллар суоллар быт Жарнецкий улуса, Петра Алексеева улуса, Чайковского улуса, бу 202-й, 203-й микрорайон, Аттыгар Хатор улусалар, Сорунам Аллана Атнан, Ларионова Атнан улусалар, Онголлар, Ону Таханан, Автодорожный округ Кабиги, Лохан Суолу, Тохонгорубут, Красильникова Атнан улуса, он хамы Лохан Век Пут Бигена был Хатунгарах Шассета, без ангар километр Суолу Онголлахтах. Ус арас бюджеттан Ипхаче 1,5 миллиард. Хоккой. Эти хочу барта был тут улухтах. Сахасырын илин эңер онна кин улустаргар сааскы бултымүктеннер Росгвардия Сахасырына управленията экология министерственен кытта бул кемгер алтта улускарий дейтта. Эти түмгер 14 кехини булулар булчуттар сүрінен сааны илджахаджар онна карайыр документарын кемгер ухатан бербеттер бахарылына. Отын экология министерственен инспектордара соконы кехен туран түрдін ағыз тыхы куху бултабыттарын туттулар. Рейдді кәмегер бұлчыттарға тірі профилактическе тірі әнер ғытылынылар, 2 күн темігінен сасып сәуірге әргейдің оса қонығар 14 кәхей білетінді. Хүрбебес са бұлжанына олы егер хүрбевіз идініца дұроп, онына 1 бұлжаса. Оны тағынан 1 бас білячыты соқса, ойыр еттен көхінне, білетін әттеқі Росгвардия сатурниктары нәхелейнеғанан са әргейдігер кәхейлері сәретер үлелері мәлджі ғыталар, аспын неделеті мүгінен республика үрінен барыта 211 идініца са бұлжанына. Кебейл Угор Оголор кыхын устаталюэне үрүс кытылыгар мустубут бёгу сыйгыр астатлар. Ол курдук Сангардаа гимназиянын терлибит Дэнио ден экологический хайсхалаах түмсі оғылыра субботуника тағыстылар етенне олоқтауын жону айылғаны харыстырган ырдылар. Бу бігігі Дэнио түмсі оғылыра сылақсын тақсаммыт берекпит сыйгын бёгын расты быт. Ол кынан баран берекпит тіптүрі кілтие турар. Он онтан бу қазбиди олоқтауық кейгі тердеметі. Айлыға үчөйдік сыйын нахарға, оны әппетінестіғ боларға. Әмтемет ұрылақ оғылыры көрерістер палеоцивіне саладжу Кускайдағы специализированной оғо жетнігінен 2-10 хетті ғылақ түнілер. Сала 10 көйкі местіләғ, бүгінгі семинарға терян турар күхалғалары жүрлістілер. Россия оны андыйды опытығыры лоғыран оғылырғары болбаққа ұлыған жонға мей көмілігір сұрықтақ. Бұл саланы сайынырар етеніне местетігер тиен көрерістер біргеадіне тәрер бұлан бар. Мұны лұқы келдерерге баруда баньялары әмі томуларға бұйыл ұлықтақ онына федеральны қағынаттан сүрбе 1 миллион сол көбайтырлынна. Коллегалар бұд Москваттан кәлендер, опыттарынан үлдестендер, бігі бір астар бұдығыр қаш күнінің аға үлелергер туханалық опыттарын білгендер яқтар едемет, әрінен тұран бұдтан үңіртаты бұд. Бұ бігі яқа қоракқа бұйызной патронажный үле бар болықта, ол тәрі әңдігер әме білген үле бара тұрар. Оны бұйыл бүйірінер біттен оның бар болу деміт әме дұқта, бұдан әрінлі әқпіттен әтеққа. Владимир Короленко атынан амма бастықын өмірді ақорты сколада бігіге скола бұддайды тәден күні тәрейді. Манна бастың өріні әтшілері спортсменері честәтілер анал стипендиялары тұттырдылар. Бұл скола республика бір күтжағы сөйраған күхаты сүз бейін сыл ұстатаманна рас көліне өрәқ білі үктілінді байды. Күн бүгін 6 үйіс чөкі оғы бірділен предметі дірінгетен өретір. Был оттен World Skills Каварандар, Россия, финалга каптан, спасательные работы, ден компетенция, месяц игры, ах ты каптан Кадлера, олар бут. Он оттен Соуру Кореяны гатта договор тюрсен митэмия, юрба оно баран юреттерен кэлли бит, английской тылыгар.
Сайын Чугахан қабелемнені сағаланна, Мантансеттерен тыл оны культура институтын үліхеттері, Национальный библиотекаға саха анығы таңағығыр кергелігер анаммыт босқо лекция тәрелділер. Бұхайын қандық таңаз оғор әбетері кергел ұраты сергеқ болан кәпсәтілер. Етене кергені культуратын бұлыргы оны анығы кәміне семек солтатын тарелділер. Манитене фольклор кафедратын ехінен үлелер республикатағы Уран ИС общества кәнеке үлетін қамнаған сырдаттылар. Мелетәне тәққа институт библиотеканы күтті біргілілі әбеді Билигин, арас киргел тастар, арас бубирлиан нарал умробутта. Улигин болу биги киргелдер битеме улар яллар. Онутун ханык барар киргел хайдарын курдук. Аныгы үйе сайдытынан күнне акетер киргеллер, бу ыхык акетер киргеллер, бешерге акетер киргеллер ден арас улар яллар. Онутун саха дизайны дүрүлдө калбактык, ону шуйду күлөлүлөр. Билю коротыгар, коротын түмелігер, ночь в музее тәрәхіне бұйыл дағаны әлбәк кеймі ұтынна. Петр Старабатов атынан қырай өретер түмел тұстақ тәрәхіне сылата, бәтін тәрәхіне дек сәргақты ғытар сегілі Александра Хабычарова білімне бәт сюжеттір көрін. Краю ертер түмел ағыстығын чатан тақсы экспонатта. Онны әбей бүгін Светлана Иванова қос әбәтеттен қалбыт екке фарфор тәрекені бәлі қуынна. Ол құрдық олық доқтор бұлыргымаллары түмелге ағыла туралылар экспонаты қаңаталылар. Өйәбіттен көлбіттер, мен жол көлбілбәппен, мені қос-қос әбен ағалбыт тәрекеді ден ем кіршәтті. Ану екі үлкі халқы жігер болту ғойы. Әбейдерінен шербесі. Үшінді көрді қалыбатта Роспенен рүшіной бұлақ бұл. Сөккелері. Көрбі тәрек әрек сир, ғылжыбы тәрек сәңәрер бай историялақ Петр Старабатов атынан түмел бүлі қоратығар бар бол бұта үйеттен ордық кем асты. Онтаныла музей өбігілер біт олықтырын көрдірі рұдойды бұды ғылықшылақ жұнын үйететер, тәрі өбіт қырай бұтын кен қайсқылақтық сырдатар кем керді кәрігетінен болар. Білін интернет болан барды интернеттен көрігі түйбітті. Отын білін бәбі көрімет бұл әлейбітінен түйтамыд. Даже вандык атмосферу старины чувствуешь. Терапевтор оғылар индекады, это үйердер, уже оғылар қырға астарыттан музейге хаджарға культурный лоққы үйерден қалалар бұлайды. Түмелге бір түн народный театр артыстарын жүйі түттен сағаланына, бүкін сылдата боларын күрдіқ, олық тоқтыр бұлыргы кен бұғын сәгетен отчатоғы беремеға бар боланылылар, үйелеағы керені тарғатар сонын экспозициялары көрін сәңәрділер, етеніне әлбәк мастер класқа, викторинаға қытынылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Мұчасқа тақсыр соның мүтетінне көрсе қадері.